Bienvenue dans l'univers merveilleux de Funky Doo. Découvrez une belle histoire de la collection L'Heure du Conte. Le chacal et le soleil. Il était une fois une belle histoire que l'on raconte dans les villages marocains qui bordent le grand désert du Sahara en Afrique. Lorsqu'enfin la chaleur du jour n'accable plus ni bête ni homme et que la douceur du soir invite petits et grands à veiller dehors sous les étoiles, les mots s'envolent. Il y a très longtemps, les choses n'étaient pas comme elles sont aujourd'hui. Notre planète était toute jeune et le soleil n'était pas encore à sa place là-haut dans le ciel. Il vivait sur Terre, posé à même le sol. Sa grande silhouette de géant couché dégageait tellement de chaleur et de lumière que personne n'osait l'approcher. Les fleurs fanaient, les rivières s'asséchaient. Hommes et bêtes souffraient de la soif. Tous le fuyaient. Le soleil, entouré de désert et de solitude, en était bien malheureux. Le pauvre sentait bien que sa place n'était pas sur terre. Mais que faire ? Le soir, il regardait avec envie les étoiles, en se disant que s'il était là-haut, il pourrait enfin briller de tout son cœur, sans brûler personne. Mais comment faire pour y monter ? Le chacal avait pitié du soleil et venait parler avec lui de temps en temps. Infatigable marcheur, léger comme une ombre sur le sable. Il parcourait les dunes et les oasis, puis revenait raconter au soleil ce qu'il avait vu. Le hérisson, sage et timide, les rejoignait parfois. Petit chacal, tu es bien courageux de venir me voir. Si tu savais comme je suis triste et seul parfois. Regarde là-haut, comme les étoiles sont nombreuses. Elles aussi sont brillantes, mais elles ne brûlent personne. Eh bien, c'est là que tu devrais aller. J'aimerais bien, mais comment ? Je te rappelle que je n'ai pas d'ailes pour voler comme les flamants roses. Et si tu grimpais à la cime du plus haut palmier de l'oasis là-bas? Arrivé tout en haut, tu te balances et hop, tu sautes. Avec quoi ? Je n'ai ni bras ni jambes, ni pattes pour m'accrocher. Même la plus modeste des fourmis peut se déplacer plus loin que moi. Le hérisson, qui écoutait sans rien dire, déplia ses piquants pour pointer son petit museau brillant. Alors, il faut te porter jusqu'au bout de la terre. De là, tu pourras sauter dans le ciel. Le soleil et le chacal réfléchirent en silence. C'était une bonne idée. Restait à trouver qui allait porter le soleil. Qui serait assez fort, rapide et courageux ? Chacun se creusa la tête. Le scorpion est petit, mais il a une grosse carapace. Il est fort pour sa taille.
si je lui demandais? Le chacal secoua les oreilles. Le scorpion est capricieux. Il serait capable de dire oui, puis de te piquer en cours de route lorsqu'il en aurait assez. Et le serpent? Il bouge vite et ne craint pas la chaleur. Il accepterait peut-être. Mon pauvre ami, même s'il disait oui, tu ne tiendrais pas 10 secondes sur son dos tant il se tortille. Le dromadaire alors? Il est grand et peut marcher longtemps. Marcher, oui, mais courir? S'il va trop lentement, celui qui acceptera de te porter finira brûlé de la tête aux pieds. L'antilope alors? Elle est bien plus rapide que le dromadaire. Rapide, oui, mais bien trop heureuse pour s'engager dans une pareille aventure. Le soleil était découragé. Le hérisson finit par déclarer sûr de lui. Il n'y en a qu'un seul parmi nous qui soit assez courageux et rapide pour porter le soleil sur son dos jusqu'au bout de la terre. C'est toi, le chacal. Le chacal ouvrit de grands yeux noirs, comme la nuit. Moi? Mais il va me griller les poils du dos. Et pourquoi pas toi, le hérisson? Dis donc, c'est facile de proposer le nom des autres, tu ne risques pas grand-chose. Le hérisson fit la grimace. Tu sais bien que mes piquants le blesseraient. Et puis, je suis lent, alors que toi, tu files comme le vent. Ton pelage est très épais, il te protégera. Le chacal réfléchit. Il venait de passer en revue tous les animaux du désert. Le hérisson avait raison. Il n'y avait pas d'autre moyen d'aider son ami le soleil. Le soleil se hissa tant bien que mal sur son dos. Le hérisson l'aidant comme il pouvait de ses petites pattes délicates, en évitant de se brûler. Et le chacal s'élança. Le loyal animal courut comme jamais il n'avait couru. Ses pattes frôlant à peine le sable, bondissant comme si vie en dépendait. Et d'une certaine façon, sa vie en dépendait. Le soleil était lourd, sa chaleur de plus en plus intense. Le brave chacal sentit ses forces faiblir, alors que le bout de la terre était encore loin. Il voulut faire une pause. Soleil, mon ami, je suis fatigué. Descends de mon dos un instant que je puisse me reposer. Mais le soleil avait bien trop peur que le chacal abandonne. Il s'accrocha de toutes ses forces au pelage de l'animal avec ses rayons. Pas question. Je ne pourrai jamais remonter sur ton dos si je descends maintenant. Tu t'enfuiras et je me retrouverai encore plus seul qu'avant. Ne m'en veux pas, mon ami, mais je ne peux pas prendre ce risque. Le chacal comprit que le soleil ne lui laisserait aucun répit. Il puisa alors dans ses dernières forces pour galoper de dune en dune jusqu'au bout de la terre. À bout de souffle, tenant à peine sur ses pattes, sur les derniers mètres, il parvint enfin au bord du monde. Aussitôt, le soleil sauta pour le libérer, mais dans sa hâte. Ses rayons s'accrochèrent à la queue du chacal qui commença à s'enflammer. Heureusement,
Les nuages vinrent en aide au courageux animal, et la pluie éteignit les flammes, tandis que le vent aidait le soleil à s'élever toujours plus haut dans le ciel. Le chacal regarda son ami monter, monter, monter. Et à force de fixer le soleil, ses yeux sombres comme la nuit devinrent couleur d'or. Quant à son dos et sa queue, ils restèrent à jamais couleur feu, roussis par le soleil qu'il avait porté sur son dos. Depuis ce jour, le soleil est à sa place, heureux, aimé de tous. Chaque matin, ses rayons caressent avec douceur les pétales de la rose qui s'éveille, pour le grand bonheur des hommes qui se tournent vers lui en souriant. Dans le désert immense, marqué à jamais par le passage du soleil sur terre, le chacal à la queue rousse continue de trottiner inlassablement sur la cime des dunes, jouant avec le sable qui danse dans le vent. Parfois, il s'arrête pour lever de grands yeux d'or vers son ami qui brille tout là-haut. Il se dit alors fièrement que tant de beauté valait largement quelques poils roussis. Et pour retrouver toutes nos collections en vidéo, rendez-vous sur www.funkidoo.com.